1964 yılına dayanan bir hikayeyle başlıyor benim yolculuğum. 1964 yılında Aydın Söke ilçesinde bir çift evleniyorlar ve 23 yıl süren bir çocuk arayışında anne baba olmaya çalıştıkları bir süreç geçiyor. Fakat biyolojik olarak anne baba olmalarının mümkün olmadığı çeşitli tedaviler sonucu ortaya çıkıyor ve en sonunda 87 yılında bir bebek hayatlarına giriyor ve 87 yılının Aralık ayında doğan o bebek benim. Doğduğum gün itibariyle beni evlat ediniyorlar ve 35 senedir de annem babam olarak bu şekilde hikayemiz devam ediyor aslında. Ben 11 yaşında bunu annemden öğrendim. Annem böyle bir hikaye var bizim aile oluşumuzun başlangıcında diye olayı tüm olağan gerçeğiyle birlikte anlattı. Benim hikayemde şöyle farklı bir durum var. Şu an Türkiye'de de evlat edinme iki farklı yolla yapılıyor. Bir tanesi kişiler arası evlat edinme, bir tanesi de kurum aracılığıyla evlat edinme. Bizim hikayemiz aslında kişiler arası evlat edinme yoluyla oluyor. Yani ben biyolojik ailemin kim olduğunu da biliyorum. Çünkü biyolojik aileyle ailem yakın akraba. Dolayısıyla aslında küçük de olsanız bazı şeyleri çocuk aklınıza da anlayabiliyorsunuz. Arkadaş çevremden veya akranlarından herhangi bir zorbalık bu konuda görmedim. Ama zorbalık gördüğüm bir alan oldu. Bence bu işin travma olan kısmını tam olarak akranlar değil de yetişkinler yapıyor. Bizim halkımız konuşmayı ne yazık ki çok seviyor. Yerli yersiz, üzerine vazife olmayan şeyler denir ya, onlarda da konuşmayı çok seviyorlar. Ve ben sürekli çocukken şu anları hatırlıyorum. Hep gözümün önüne o anlar geliyor benim. İşte bu o çocuk mu? Bu onların çocuğu mu? Bu aldığınız çocuk mu? Diye benim yanımda anneme ve babama yöneltilen sorulara ben çok fazla tanık oldum. Ve bu soruları duymaktan ziyade aslında anne babamın bu sorulara kaçamak yanıtlar vermeye çalışmaları, işte beni korumaya çalışmaları, benim bunu anlamamamı sağlayarak bunu geçiştirmeye çalışmalarındaki o endişelerini hatırlıyorum sık sık. Dolayısıyla da ben akranlarımdan değil ama ne yazık ki yakın çevremizdeki yetişkinlerden bu zorbalığa uğradığımı düşünüyorum. Hatta ailecek bu zorbalığa uğradığımızı düşünüyorum. Bizim ülkemizde evlat edinme kısırlığın alternatifi olarak görülüyor çok eski zamanlardan bu yana. O nedenle de sanki bireylerin evlat edindiğini öğrenirse toplum sanki onları bir eksiklikten dolayı biyolojik olarak işte bebek sahibi olamadıkları infertilitelerinden dolayı yargılayacaklarını düşündüklerini ben fark ediyorum. Bundan dolayı da öncelikle bunu saklamayı tercih ediyorlar. Özellikle çocuğu ve kendini korumak için il değiştiren, farklı yerlere taşınan, İşte çocuğun adını değiştiren, farklı işler bulan, dolayısıyla tüm yaşama koşullarını değiştiren ailelerin hikayeleri de var ne yazık ki hala ülkemizde. Dolayısıyla da özellikle toplumun neler söyleyeceğinden bence çekiniyor insanımız bizim. Ve bir diğer kaygı da çocuk bunu öğrendiğinde ya bizi terk ederse? Çocuk bunu öğrendiğinde ya bizden vazgeçerse, ya bizi anne babası olarak görmezse diye yetişkin kaygılarından dolayı bunu çocuktan sakladıklarını veya içinde bulundukları toplumdan sakladıklarını görüyoruz. Bu ama tabii ki çok kesin ve nitelikli bir çözüm değil aslında. Sizin çocuğunuzun nüfus kaydında, kütüğünde ya da devletteki bir kaydında bu durum aslında çocuğun ileride karşısına çıkabilecek bir bulgu. Dolayısıyla bunu çocuktan saklamak olayı travma haline getiriyor. Çünkü çocuk bunu çok tesadüfi bir şekilde işte yetişkin olduğunu 18 yaşından sonra herhangi bir yerden öğrenebilme durumuna sahip ve bunu kontrol etme şansımız yok. Şeyi fark ediyorsunuz, hayatımla ilgili bir gerçek var. Benim dışımdaki herkes bu gerçeği biliyor fakat benden saklanmış. Dolayısıyla da o zaman çocuk da olsanız, yetişkin de olsanız şöyle bir algınız oluyor. Bu demek gizlenmesi gereken ayıp, utanılması gereken bir suç, bir günah ki işte saklanılıyor, kapalı kapılar ardında konuşuluyor, benden gizleniyor. Bu sefer çocukken bunu böyle düşünmeye başladığınızda kendi kişiliğinizle, benliğinizle de ilgili soru işaretleriniz oluşmaya başlıyor. Yani hani sadece saklandı, işte gerçeği öğrendi, düzelecek gibi bir şey değil aslında. Çocuğun tüm bu hayata dair güvenini ve o inancını da sarstığı için çocuktan saklamamak çok önem taşıyor. Saçımın kahverengi olması, gözümün kahverengi olması gibi evlat edinilmiş olmam da hayatımı değiştirmeyeceğim, değiştirmek istemeyeceğim bir parçası. Dolayısıyla öyle bakarsak belki konuşmak biraz daha rahat olabilir ebeveynler açısından.
insan yavrusu diğer canlılardan farklı olarak doğar doğmaz bir yetişkinin bakımına ihtiyaç duyarak aslında hayatına başlıyor ve hayatının uzunca bir süresini tek başına idame ettirebilene kadar bir yetişkinin bakımına, korunmasına ve desteğine ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla bu da aslında bebeğin, çocuğun bir aile yanında bir aile şefkatiyle ve koşulsuz sevgiyle büyütülmesini bize gösteriyor. Bu bağlamda bir çocuğun bir aile ihtiyacı olduğu bilimsel bir gerçek. Çocuğa aslında hayata olumlu bir başlangıç yapmak için çok güzel bir temel sağlıyor. Ailelere ne sağlıyor? Bu tabii ki tek taraflı bir süreç değil. Olayın merkezinde çocuk var fakat ailelere de bizim toplumumuzda özellikle çocuk sahibi olmak aileyi bütünleyen bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla da ailenin de bir çocukla bütün bir aile olma hissini aslında tamamlamış oluyor. Yani karşılıklı her iki tarafın da kazandığı bir süreç olarak tanımlayabiliriz evlat edinmeyi. Öncelikle çocuk sevgisi, anne baba olma isteğinin ağır bastığı kişilerin bu yola başlamasını ve sabırlı ve gerçekten bu yolda yürüme gücüne sahip insanların bu yola çıkmasını isterim. Çünkü evlat edinme süreci çok kolay bir süreç değil. Biraz uzun bir süreç, biraz vakit alan bir süreç. İşte sağlık kontrolleri, adli kontroller, ev ziyaretleri, çeşitli görüşmeler ve ne yazık ki evlat edinme sırasında çok fazla kişi olduğu ve çok az sayıda çocuk olduğu için bu eşleşmeler çok uzun sürebiliyor. Yani ailenin bu süreçte 3-4 sene bekleyeceğini göze alarak yola çıkması gerekiyor ve bunun için de bu yolu yürüyebilecek güçte olmak gerekiyor. Ama bence en önemlisi gerçekten bir çocuğa yuva olabilecek gücünüz varsa, sadece maddiyat değil bu arada, tabii ki maneviyat da çok önemli. Ona vakit ayırabileceksiniz. Onun eğitimiyle, sağlığıyla, gelişmesiyle, oyun oynamasıyla, her şeyle ilgilenmeniz gereken bir süreç sizi bekliyor olacak ve bu nedenle de bu yolda yürüyebilecek kadar gücünüz ve sabrınız olduğunu düşünüyorsanız bence bu yola girmelisiniz diyebilirim ailelere. Belki de yanınızda size destek olabilecek işte akrabalarınızın, dostlarınızın olması çok önemli. Bir atasözü var Afrika'dan çıkan: bir çocuğu büyütmek için bir köy gerekir. Dolayısıyla bu yolculuğa çıkmak için de bence sadece başvuru sahibinin değil, çevresinin de ona destek olması aileyi güçlendirici bir faktör olacak. Bir de şöyle bir algı var: İşte bir aileye bir çocuk bulmak değil, aslında bir çocuğa bir aile bulmaya çalışıyor bakanlık. Dolayısıyla da size uygun çocuk değil, o çocuğa uygun bir aile bulma süreci bu. Biraz da öyle bakılırsa belki daha anlaşılır olabilir herkes için.